Қайырлы таң, достар, бүгінгі шығарымда мына сөздерді үйренеміз. Ал бастайық. Кешірім сұраймын. Кешірім сұраймын. Кешірім сұраймын. Кешірім сұраймын. Кешірім сұраймын. Жол көрсетіңіз. Жол көрсетіңіз. Жол көрсетіп жібересіз. Aha, dros. Жол көрсетіп жібересіз. Aha. Маған көмектесе аласыз ба? Маған көмектесе аласыз ба? Маған көмектесе аласыз ба? Маған көмектесе аласыз ба? Бүгінге осы. Сау болыңыздар.